Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl ac eto croeso i'r bobl sydd ar y Zoom adre. Croeso, nes i weld yla nôl gyda ni. Croeso mawr. Wel, prynhawn mam hanner awr 4, y rhai ohonoch chi sydd wedi rhoi'ch enw lawr, sydd wedi dangos diddordeb mewn pantwr nadolig, wel dewch, hanner awr 4 fan hyn, prynhawn ma. Wedi'n heno am 6 o'r gloch, mae yna gyfle i ni gwrdd yma eto yn anffurfiol yn y Tabernacl. Thema'r Oedfa yw diolch, felly cefnogwch os gwelwch yn dda, ac fe fydd yna luniaeth ysgafn i ddilyn. Sul nesa, y Gweinidog fel arfer am 9:45. Nos Fawrth, ymarfer côr 7 o'r gloch. Wedyn Hydref yr 11 yn y Great House yn Rhelales, cyfle i gymdeithasu dros 10 prynhawn. Mae yna ffurflen yn y gyntedd i chi roi'ch enw i lawr, a pris y te yw 15 punt. Mae'n rhesymol iawn a dweud y gwir i gymharu â lot o lefydd. Wedyn, cantorion coeti. Nos Wener, y 30 fan hyn yn y Tabernacl am 7 o'r gloch, bydd cyngerdd gyda cantorion coeti. Meinir Davies bydd ei nawdydd, a bydd côr boes coetro hen hefyd yn cymeryd rhan. Tycynnau yn 5 punt, a maen nhw i gael gyda Alun Roberts Jones neu unrhyw aelod o'r côr. Wedyn, mae hwn yn bwysig, cyhoeddiad pwysig iawn. Lansiad nofel gynta Mary George i oedolion. Sut i ddofi Corin? The mind boggles. Nos Iau, Hydref 19, am 7 o'r gloch, yng Chlwb Bowls, Pen-y-bont yr Ogwr. Bydd Nia Roberts yn holi Mary, adloniant rai o aelodau chweched dosbarth Ysgol Llangynwyd hefyd, a bydd na prosecco neu sydd oren a chacen i bawb. Wel, mae'n swnio'n hyfryd iawn. A Nia Roberts yn deholi di Mary. Croeso cynnes i chi gyd. Wedyn, nos Iau hyn, y 5 o'r mis yma, wrth gwrs, bydd Merched y Wawr yn cwrdd yma yn y festri am 7 o'r gloch a na groeso i aelodau newydd. Wedyn, cofiwch am y te a coffi ac fe gewn i'r casgliad yn awr. Diolch yn fawr. Derbyn y profion egni waith dechrau sydd, ac wrth i derbyn y planigolyn sydd erbyn yma yn y blwyddyn i bod, gan fod yn gofyn i fod yn enw ac yn llwyddiant cadw Iesu. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. A hitha'n Sul cynta ym mis Hydref yn raddodiadol yn fis diolchgarwch yn fis y cynheuaf. Ac mi fydda ni yn ystod y mis yma yn rhoi ein diolch. Ond yn fwy na hynny yn yr oedfa yma yn rhoi yn diolch ger bron yr arglwydd nes ymlaen wrth i ni ddod at fwrdd y cymundeb. Mi'n gychwyn gyda Salm 100 sy'n gyfarwydd iawn i ni gyd. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar, a ddolwch yr arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, ef am gwnaeth a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd, y mae gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mae gadwch i ni ganu ym i rhif 393. 393. Iesu geidwad bendigedig, ffrind yr egwan a'r methedig, tyner y dwy ta charedig, rhod y ras yn nerth i ni. Ac yn y blaen 393.
Daw'r darlleniad o Haggai 1 adnod 1:11. Ar ddiwrnod cynta'r 6 mis o ail flwyddyn teyrnasiad y brenin Darius, dyma'r proffwyd Haggai yn rhoi'r neges yma gan yr arglwydd i Sherw Babel fab Shealtiel, llywodraethwr Jiwda, a hefyd i Joshua fab Jehozadak, yr archoffeiriad. Dyma mae'r arglwydd holl bwerus yn ei ddweud. Mae'r bobl yma'n dweud, mae'n rhy fuan i ni ail-adeiladu teml yr arglwydd. Ond yna dyma'r proffwyd Haggai yn rhoi'r neges yma gan yr arglwydd. Ydy hi'n iawn eich bod chi'n byw yn eich tai crand tra mae'r deml yma yn adfail? Felly dyma mae'r arglwydd holl bwerus yn ei ddweud. Meddyliwch am funud, beth ych chi'n wneud? Rydych chi wedi hau digon, ond bach iawn ydy'r cynheuaf. Rydych chi'n bwyta, ond byth yn cael eich llenwi. Rydych chi'n yfed, ond heb gael eich bodloni. Rydych chi'n gwisgo dillad, ond yn methu cadw'n gynnes. Mae fel petai'r cyflog mae pobl yn ei ennill yn mynd i bwrs sydd â thwll ynddo. Ie, meddyliwch am funud beth ydych chi'n wneud, medda'r arglwydd holl bwerus. Ewch i'r bryniau a dod â choed yn ôl i adeiladu'r deml. Bydd hynny'n fy mhlesio, a bydd pobl yn fy mharchu, medda'r arglwydd. Roeddech chi'n disgwyl cnydau da, ond yn cael cnydau gwael. Roeddech chi'n ei gasglu, ond yna byddwn ni'n ei chwythu ffwrdd. Medda'r arglwydd holl bwerus. Pam, am fod fy nhi i yn adfeilion, a chithau'n brysur yn poeni amdanoch chi'ch hunain. Dyna pam mae'r awyr heb roi gwlith a'r tir wedi peidio tyfu cnydau. Fi sydd wedi anfon sychder drwy'r wlad, ar y bryniau, ar yr yd, a'r grawnwyn, ar olewydd, a phopeth arall sy'n tyfu o'r ddaear, ar bobl ac anifeiliaid, ac ar ffrwyth eich holl waith caled. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad, nefel a sanctaidd, da ni'n diolch i ti unwaith eto bod ni'n gallu troi atat ti mewn gweddi. Yn diolch i ti, arglwydd, bod ni wedi gallu ymgynnull ger dy frond i y bore yma. Ac ar gychwyn mis o ddiolch, tymor, diolchgarwch a'r cynheuaf, diolch sydd ar yn gwefusa ni hefyd y bore yma. Yn diolch i ti. Yn gyntaf am y gymdeithas yr ydyn ni'n ei brofi gyda'n gilydd y bore yma. Yn gymdeithas, da ni'n ei fwynhau yn yr eglwys hon. Am bopeth mae'n ei gynnig, am bopeth mae'n ei olygu, a'r holl ffyrdd mae'n cyfoethogi'n bywyda ni. Diolch i ti am y profiadau rydyn ni'n ei rannu gyda'n gilydd. A da ni wedi ei brofi dros y blynyddoedd. A diolch i ti am y gofal a ddangoswyd yn ein plith. A diolch i ti am y cyfleoedd da ni wedi gael i rannu yn ffydd a'n gilydd. Ia, arglwydd, da ni yn diolch i ti am gymdeithas yma.
Da ni'n diolch i ti am y byd ar oddais di ni, a phopeth sydd ynddo, sydd yn tystio amdana ti. Diolch i ti am yr oddgariad, y cariad di gyfnewid yna, y cariad sydd yn amgylchynu ni gyd. Y cariad sydd wedi rhoi a'i dderbyn. Y cariad sy'n yn atgoffa ni oedd gariad helaeth di tuag ato ni. Wrth ddiolch arglwydd am bopeth o'n cwmpas ni'r hyn ydyn ni'n ei weld, y gymdeithas, dy gariad di, mae rhaid i ni hefyd gydnabod ein methiant ni hefyd. Wrth edrych ar gyflwr dy fyd di arglwydd, wrth edrych ar y rhyfeloedd ym mhob cwrdd o'r byd, wrth edrych ar y dinistyr a'r newid hinsawdd, wrth edrych ar dlodi, wrth edrych ar bobl sydd wedi cael ei gwthio i gyrion yn cymdeithas ni. Plygwn ger dy fron di, hefyd y bora mae i ofyn am faddeuant. Gan yr ydyn ni'n gwybod arglwydd fod pobl wedi achosi dinistyr a phoen i'w gilydd. Dan ni'n dod ger dy fron di arglwydd. Ia, i ofyn am faddeuant, ond hefyd arglwydd i weithredu. O gydnabod yr rhai sydd yn ddilais i roi llais iddyn nhw. O gydnabod yr rhai sy'n sychedu ac sydd yn ewynu i roi diod a rhywbeth i fynd i'w fwyta. Gan mai dyna dydd arweiniad, dyna'r hyn wnaethon ni ddysgu gyda ti arglwydd Iesu. Ac felly agor yn llygad ni arglwydd i weld angen mawr y byd. Ac wrth wneud hynny, wrth agor yn llygad, da ni'n gweld dy bresenoldeb o'n cwmpas ni. Eith gariad sy'n ein hamgylchynu bob dydd, eith law sydd o hyd yn gweithio ar ein mwyn ni. Ia, bendithiais ni mor helaeth, ac yr ydyn ni yn llawenhau. Derbyn felly ein moliant a'n diolchgarwch. Ymdawelwn yn awr i gyflwyno'n gweddia personol i ti, y gweddia hynny sydd ar yn calona a'n meddylia. Gyrwn nhw ger dy fron di yn awr. Derbyn felly ein gweddia. Wrth i ni cynnig i ti yn enw Crist ein harglwydd. Yr un han dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad,
yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gynnes eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch chi ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 429, 429, a ddwynaf frenin dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn dduw, tragwyddol air y nef, creuwr yn gnawd i'w ef, yma yn plygu lawr a golchi ein traed. Ac yna blaen 429. Fe ddath yn darlleniad ni bore yma
o lyfr Hagai. Ac mae proffwydoliaeth, neu proffwydolaethau Hagai, yn dyddio o gyfnod o 4 mis yn ystod y flwyddyn 520 cyn Crist. Hagai yn un o'r llyfrau olaf yn yr Hen Testament. A be mae Hagai yn ei ydy annog y bobl oedd wedi dod yn ôl i Jerusalem o'r gaethglyd i ail-adeiladu'r deml. Mi roedd y genedl wedi mynd i Babylon, oedd Jerusalem ar y chwal, ond yna o ddod yn ôl, roedd gwaith yr ail-adeiladu yn cychwyn. Ac roedd yr awdwr Persia wedi deud fod caniatâd i'r genedl fynd yn ôl i'w gwlad ei hunan i ail-adeiladu'r deml. Ond mi roedden nhw wedi esgiluso'r gwaith. Y gwaith hwnnw o ail-adeiladu'r deml mwyn adeiladu tai moethus, cysurus iddyn nhw eu hunan. A dyna pam mae'r testun yn deud wrthyn ni, ydy o'n iawn eich bod chi'n byw yn eich tai crand cysurus, tra fod teml Duw yn adfail. Roedd Duw yn cael lle eilradd yn doedd yn ei bywydau nhw. Ond, ar ôl i Hagai i ddeud wrth y bobl, dewch, mae angen i ni ail-adeiladu. Wrth gwrs, fe orffenwyd y deml y fewn 4 mlynedd. Da chi wedi dechrau adeiladu rhywbeth allan o Lego o'r blaen? Pwy sydd wedi adeiladu rhywbeth allan o Lego? Dwi'n gweld y dwylo mynd i fyny. Mae rhain yn nhw yn syml. Mae rhain yn nhw'n ofnadwy o gymleth. A dwi'n cofio plant yn chwaer yn dweud, yn y cydylan, dwi eisiau ti adeiladu castell. Iawn fydde fi, efo 10 tŵr. Iawn. Pan ydych chi'n cychwyn adeiladu, gennych chi ryw syniadau yn eich pen bod o'n mynd i fod yn ffantastig, bod o'n mynd i edrych yn gret, bod chi'n gwneud masterpiece ynddo. Ond ar ôl chydig i ddim, felly ydych chi'n dechrau colli mynaf efo'r hyn yr ydych chi'n ei adeiladu, bod o ddim yn edrych y ffordd ydych chi eisiau fo edrych. Ac felly, mae rhaid i 1 tŵr wneud 10. Ac wrth gwrs mae rhywun yn mynd mlaen i wneud pethau eraill, pethau sydd yn o bosib, yn haws i'w gwneud. Efallai am bod ni gyd wedi bod yna. Yng nghyfnod Hagai ar ôl i'r genedl ddod o Babylon yn ôl i Jerusalem, rhyw neges o ail gychwyn adeiladu sydd gyda ni, fel cychwyn prosiect Lego. Ond roedd pethau eraill yn mynd â'i bryd nhw. I tai moethus, bywyd pob dydd. A roedd ailadu'r deml yn bell iawn ar ei rhestr blaenoriaethau nhw. Roedd dod i addoli a dod at yr arglwydd mewn diolchgarwch chwaith ddim ar dop rhestr ei blaenoriaethau nhw. Ia, y testun ydy o'n iawn eich bod chi'n byw yn eich tai crand tra mae'r deml yma yn adfail. Beth oedd ei blaenoriaethau nhw? Lle oedd ei diolch nhw? Wedi'r cyfan dyma genedl oedd wedi cael dod nôl i Jerusalem. Oedd wedi cael dod nôl o'r gaethglyd. Ac ond oedd hynny'n ddigon o ddiolch iddynt, i ddiolch i Dduw. Mae Effesiaid 5:20 yn deitha ni'n dydy, diolchwch bob amser, am bob dim i Dduw y Tad, yn enw ein harglwydd Iesu. A da ni'n bobl ddiolchgar bore yma.
A yw diolch yn flaenoriaeth i ni? Beth yw ein blaenoriaeth ni? Fel unigolion? Fel eglwys? Fel gofalaeth? Mae yna stori dwi'n gwybod bod chi'n gyfarwydd â hi, ond mae'n bwysig i deud eto, oherwydd dwi yn hoff iawn ohoni. A mae sawl pregethwr dros y blynyddoedd wedi defnyddio'r enghraifft yma. Athro oedd efo jar, da chi'n gwybod? Jar ar y bwrdd ac yn deud wrth i ddisgyblion, oedd o'n llenwi fo i gyd i fewn efo cerig mawr, ac yn gofyn i'r plant ydy'r jar yna yn llawn. Da chi'n gyfarwydd â'r stori? Yn gyfarwydd iawn. Ac o lenwi'r jar gyda y cerig mawr yma, plant yn deud, yndi, mae o'n llawn. A dyn dyma'r athro'n deud, wel nag di. Ac dyma fan tolldi bwcad o gerig man i fynd rhwng y cracia. Ac yna yn gofyn wrth y plant, ydy o'n llawn rwan? A'r plant rwan wedi dal ymlaen i weld be oedd yr athro'n neud, a wedyn athro'n dweud, nag di, dydy o ddim yn llawn. Ac felly nath o roed y tywod i fewn i fynd drwy'r y cracia eraill oedd yna. Ydy'r jar yn llawn rwan. Ac yna, wrth gwrs, yn ychwanegu dŵr i fewn i'r jar. Ydy o'n llawn rwan. A fe ofynodd yr athro, beth yw pwynt y stori ynde? Beth yw pwynt y stori? A dyma un bachgen yn deud, wel, diolch moch pa mor brysur da chi'n gallu ffitio pethau fewn. Diolch moch fe. Yr athro yn deud, wel na, dim dyna'r pwynt. Y pwynt yw, os na fyddwch chi'n rhoi'r cerigiau mawr, y cerig mawr i mewn yn gyntaf, fyddwch chi byth yn ei cael nhw i fewn o gwbl. Stori cyfarwydd iawn i ni gyd, ond mae'n bwysig i hailadrodd i. Beth ydy'r cerig yna yn bywydau ni heddiw? Be oedd y cerig hynny ym mywydau y genedl? Iesu Grist, gair Duw, diolchgarwch i ni heddiw ynde. Os na nawn ni lenwi'r jar gyda'r cerig yn gyntaf, ac os nawn ni lenwi'r jar gyda'r tywod materol, y bydd pethau dros dro sydd yn gwneud ni'n hapus. Does dim lle i Grist o gwbl. Mae Hagai yn deud wrth y genedl, ewch i'r bryniad, dod â coed yn ôl i adeiladu'r deml. Bydd hynny yn fy mhlesio, a bydd pobl yn fy mharchu, medda Duw. A dyma beth yw diolchgarwch. Mewn byd materol ac ôl materol o bosib, oes lle i ddiolch i Dduw heddiw ym mywydau pobl. Wrth feddwl am y greadigaeth hardd ydyn ni'n ei gweld o'n cwmpas ni. A hynna ar gychwyn tymor y cynheuaf rwan. Da ni gyd yn gyfarwydd â un coeden reit enwog sydd wedi bod ar y newyddion yn ystod y dyddiad diwetha. Y goeden Sycar Morwydden sydd wedi cael ei thorri i'r llawr. Y sycamore gap, hwnnw'n dweud yn y Saesneg i. Ai dyna sydd ddim da sylw bobl bellach, bod hunanoldeb a diolchgarwch ddim yn flaenoriaeth i bobl. A mae englyn Siôn Aled, a mae yn eich coenonia chi hefyd, yn hoff iawn ohono fo. Iawn, iawn, dim ond coeden oedd, un goeden o gadwyn canrifoedd, bra deu diflaniad yn floedd, am soriant ein hamseroedd. Beth yw soriant ein hamseroedd ni heddiw? Yr agwedd hyn yn bellach, y bobl cyfoethog hynny sydd yn torri coedwigodd cyfan i lawr hefyd. Mae angen o'r newydd yn does, ddod at Grist yn mawl, ein moliant, ein rhyfeddod a'n diolch ni. Gamai o law Duw trwy Grist, a thrwy'r ysbryd glân, a thrwy gariad y cawn ein digoni.
Mae Philipped 4:19 yn deitha ni. Ydy o'n morffan gyda'r adnod yma. Bydd Duw yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Er mwyn ei enw. Amen. Wnaethon ni nesau at fwrdd Cymun. Gadwch i ni ganu am yr rhif 661. 661. Nesawn mewn myfyrdodau pur, at fwrdd ein harglwydd i gyd gofio i gyr, a rhoed y brenin mawr ar hyn o bryd, ei wyneb hoff tra byddom yma ynghyd. Ac yn y blaen 661. Fi ydy'r ffordd atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi. Os da chi wedi dod i fadnabod i, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir, da chi yn ei adnabod e bellach, ac wedi ei weld. Ydych chi ni weddio. O Dduw ein tad nefol o amgylch dy fwrdd y deuwm yn awr.
Yma i gofio yr un a fu farw, ac yma i gyfarch yr un sy'n fyw. Rydyn ni yma i rannu bara a'r gwin, yma i rannu cymdeithas a'n gilydd. Rydyn ni yma yn enw'n harglwydd Iesu Grist. Yr un sy'n ein gwahodd, fel y gwahoddodd ei ddisgyblion cyntaf i swpera gydag ef. Yn ôl yn harfar arglwydd, wrth dyfwrdd fe gofiwn am deulu'r ffydd. Anwyliad i ni, aelodau o'n teuluoedd cyfeillion a chymdogion sydd mewn angen. Ac fe gofiwn am y rhai sydd wedi huno yn yr arglwydd Iesu. A chyflwynwyd y rhai sy'n galaru i thofal di. Ac yn benodol arglwydd o amgylch dyfwrdd heddiw, yma yn y Tabernacl. Mi gyflwynwn teulu Galar, Gwerfyl, Mena a Geraint, a'r teulu i gyd yn ei Galar, sydyn o golli Aled, un o blant yr eglwys. Gwyddiwn y cant i cysuro yn hofal ac yn dofal tyner di. Gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb di, dy heddwch a thobaith. Gan ymwyr yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi'n wrando ar eiriau sefydlu swper fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef, gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bod tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd, bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd yma, ac mae croeso unrhyw un sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd-gristnogion. Yr arglwydd Iesu felly yn os y bradychwyd ef a gymerodd fara. Fe a'i dorodd gaddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gadwch chi ni felly fwyta o'r bara cof amdano.
Yn yr un modd, fe felodd o mewn cwpan o win cyffredin, gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed ohono cof amdano. Dduw dad, diolch i ti am emporthi a'n bwydo fe fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yn sicrwydd dy wirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus, i fod yn oleini yn y tywyllwch. Tres i Grist ein harglwydd. Amen. A gadwch i ni gyd ganu am i'r rhif 700. Am i'r rhif 700. Ti yr hwn sy'n gwrando gweddi, ata ti y daw po cnawd, llef yr isel ni ddirmygu, clywi ochneuiriadau'r tlawd, dydri garedd sy'n cofleidio'r ddeiar faith, ac yn y blaen am i'r rhif 700.
gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydd gyda chi o'i. Amen.